Salifara dháke ziyán niki Moinor Far buli hoiyóre asé, yían mazé e Mog bagi zibá niki asé, ítarar gáñthi uggúare Arkan Rohingya Salvation Army ye mariyóre hóttu fana gorí felaiyé. Yían mazé mukabela óiye de íbar mazé Mog bagi becá-becí mara háiye, aró de asé becá-becí Arkan Rohingya Salvation Army ye ziyata dóri felaiyé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 6 tarik, 4 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí iyóntun boóut din ódde Arkanor mazé larái solédde onorá din bodin fúnor, aññí nize yó hoói. ARSA-r báiyain loiyóre héndilla Mog terrorist, Mog bagi loiyóre fottí eddin larái solér. Tobó añárar zeénnin oinno mujahid ókkol asé ar Rohingya pablik ókkol asé, onorá sáñt kala nodór. Onorá zedún añár Rohingya tonzim ókkol asó, onorá tonzim íba kiyólla baindó ar koumolla ham goríbou engori tuáñra koumoré hodún buzáila de, iín hoóñtte goríba de, ya tuáñra koumoré ki hoibá de? Añárar báiyainde zeénnin Arkan Rohingya Salvation Army asé, etará toó Arkanor bútore larái gorér, larái solér. Tóile tuáñra hín, tuáñra hín hoóñtte goríba de? Añárar torfóttu onorár hañsé e suwallan. Hodúne añárar hotár mazé uggúa bosona asé de, guru larái dóille hoddún, uggúa ezudike larái dóille ar hodún zai ózegói maramari goríbolla. Aziya añárar zodi kessú báiyainde Arkanor mazé larái gorédde dekí baade yó tuáñra háñtiyar dóri de dhaiyó ókkol sur gorí fissá lukai táikko de maáni ki? Yíannan onorár háttú añára juab sai. Baade yó añárar murubbi ókkol, añár bái boináin, onoráre ya aziya hoiyúm de aññí giyó de haille hoilám, Arkanor mazé fañssán zagar mazé larái solér. Tóile fañssán zaga honnót honnót uggúa hóborottún tulí aiccé, onorár muúntun e hotágan sáf gorí buzí faribán gorí tulí dóriyoum. Ar aijjó sáf gorí hotá uán buzá no aiyé de, Mogóttu hodún moijjé ar añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttún hodún luksán óiye, yían aijjó sáf gorí hóbor faa no za. Kintu hon zagat hon zagar mazé hotúnot hotúnot larái gorér, larái solér, ehóno solér, yíannan uggúa hóborottú uçí aiccé. Onoráre aññí hóborganor dhákottún screen video hísabe solai diyum. Añárar uggúa murubbi bicí cúndor gorí buzái diyé. Onorá añár fúañra tákiyóre añárar báiyainde hoçé hoçé larái goijjé dé fúniba buli aññí acá gorí. Aññí abasore cúru gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, bóinain, onorá beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Foila sátot mazé tamam Ruáingga báiyain, bóinain, onorá Allattú becá-becí dua goró, añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla buli becá-becí dua goró onorá. Allah ítararé kamiyab goríbolla de zitaibólla buli. Toi yíantu onorár muúntu de asé ekkán Arkan Tribune ot de asé hóbor tuli ainnám. Toi foila sátot mazé yíantu ziyán niki onorár muúntu Arkan Tribune or hóbor ainnám. Yían óiye de hóbor. Toi yíanor mazé bicí lamba gorí leikké, aññí onoráre de asé baiththá gorí Ruáingga hotár mazé hoói. Toi Mondor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, e loiyóre de asé bicí hótara mukabela solér. Arkan cóoror Mondor uttore becá-becí zaga ókkolor mazé Eprilor 3 tarík óite cúru gorí Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi zibá e asé, itará dunúzonor dormiyanor mazé becá-becí hótara mukabela solér. Gelle 3 tarík óite, gelle hailla óite eri eriya. Kintu mukabela solar mazé 29 tarík, 3 mac, 2025 óite dóri aró solat asé. Kintu gelle hailla 3 tarík óite aijja foijjonto bicí hótara, becá-becí zaga ókkolor mazé mukabela solar mazé asé. Onorá becá-becí dua goró. Toi aró lekédde Arkan Tribune News or mazé Mondor uttore Salifara dháke ziyán niki Doinor Far buli hoiyóre asé, yían mazé e Mog bagi zibá niki asé, ítarar gáñthi uggúare Eprilor gella hailla 3 tarikor din eriya Arakan Rohingya Salvation Army ye mariyóre fottu fana gorí felaiyé. Mariyóre ekkuare ki gorí felaiyé? Fura felaiyé. Te endilla aró lekédde, uttoror faárot ziyán niki Salim Alak asé, fara yíanor mazé zibá Mog bagi asé, Akrempar, Akain Sobbung, e zibá niki asé, yíanor mazé mukabela óiye de íbar mazé Mog bagi becá becí mara háiye, aró de asé becá becí Arakan Rohingya Salvation Army ye ziyada dóri felaiyé. Yar baade aró Arakan Rohingya Salvation Army ye Tombru ziyán niki Nemre asé, yíanor mazé ekkán de asé, er gáñthi asé, kans ekkán asé. Yíanor mazé yó de asé bicí hótara mukabela óiye. Mukabela íbar mazé zalem Mog bagi zibá niki asé, ítara becá bicí mair háiye, aró de asé becá bicí ziyada Arakan Rohingya Salvation Army ye dóri felaiyé. Yar baade aró Mondor uttore Labboza ziyán niki fara asé, fara yíanor hañsá hañsá Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi e loiyóre dinor 12 baze óite larái cúru goijjé. Bicí lamba thaim dóra larái goijjé, mukabela bicí hótarar sáte. Endilla aró Mondor uttore Labbozar ziyán niki fara asé, yíanor hañsá hañsá Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loiyóre mukabela óiye de íbar mazé becá bicí Mog bagi mair háiye, endilla aró de asé ítara sóru saman ókkol ó Arakan Rohingya Salvation Army ye kobza goijjé, ítara de asé Mog bagir fous ó ziyada de asé becá bicí dóijje. Endilla aró ziyán niki Sáf Bazar hoó, añára Rohingya hotár mazé, Borma hotár mazé hoó de Thammeinsa fara ziyán niki asé, yíanottú uggúa maincé de asé, Arakan Tribune or mazé, channel or mazé hóbor diyé de, Arakan Rohingya Salvation Army loi, e loiyóre, Mog bagi e loiyóre, dinor 12 baze óite larái cúru óiye, bicí hótarar sáte. Toi íbar mazé Arakan Rohingya Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Army re maribálla buli Mog bagi ókkole drone ókkol estemal goijjé. Baade bicí hótara mukabela óiye. Yián de asé Thammeinsa ziyán niki Sáf Bazar asé, yíanottú uggúa maincé Dhaka Tribune, Arakan Tribune News or mazé zanaiyé de. Endilla Busidong or mazé yó de asé Mog bagir gáñthi ekkán aró. Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé. April or 3 tarikor din gella hailla 1 gónta foijjonto mukabela óiye. Endilla onora muúntu de asé, aró de asé, becá bicí hóbor ókkol asé, iínoré de asé, ítara beggínoré dola goríyoré, muúntu aró tulíyoré aníbo, en hoiyóre leikké. Toi yiántu de asé, mukabela ibár mazé, aziya dinor mazé, añárar uggúa Ruáingga bái, Arakan Rohingya Salvation Armyr fous, Muhammod Yahaya, Busidong elakar. E bái ibá de asé, aziya cóhid óiye. Onora tamam Ruáingga bái ende, bóin ende dua goríba. Añárar bái ende, endilla hótara mukabela gorédde mor Ruáingga bái en ókkol, hóbor leikké din baade, onorare añí uggúa Ruáingga hísabe hoóidde, bicí hótara mukabela gorér. Hár zagar mazé, hás gorí onoráre hár thaimor mazé hoór, 29 tarík óite dóriyoré aijja foijjonto lagatar mukabela gorár mazé asé añárar bái ende. Onoráttu hóbor asé né nái? Onorá mor bái en hóbor soó. Hóbor no fódde gile onoráre hoóidde, añí yó Ruáingga de tolla bóli, añí yó Arkanor ekana gucíttu hóbor hóbori loiyí de, bicí hótara mukabela gorér añárar bái ende, becá bicí kamiyabi ór, becá bicí Mog ókkolóre jahannamot foóñsar, becá bicí Mog bagi ókkol dóra ar ziyata. Te tolla onorá dua goró, Allattú sirif dua goríba de mor bái en, sirif dua goró. Arkanor zobinor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununiye bag ókkol toiyar gorí di félaiye. Bag íne ozirani maredde Mogore. Mog fool fool ói zargói mor bái en. Etolla onorá dua goró, becá bicí dua goró, añárar bái endolla, incáallah, ARSAr torfóttuno, ARSAr official account-ottuno, incáallah, muúntu uçí video, photo beggín uçí aibó bóli, ítarar torfóttuno hóbor ókkol uçí aibó bóli, incáallah, acá ummid gorír. Toi ar ze bái óne ki uggúa cóhid ói giyé goi. Toi ibálla yó onora beca beci dua goró, añára fura Ruáingga koumor azadilla, fura Ruáingga koumor zobinolla bóli aziya bái ibá de asé laráir moidanor mazé Mog bagi mari mari óre de asé aziya cóhid óiye de. Fura Ruáingga koumolla kurbani diyé de Muhammod Yahya from Butidong. Beca beci dua goró, añárar báiyaindólla, Allaye de asé ítarare kamiyab goríbo incáallah. Ziyán de asé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr military general ARSAr, zibá añárar ustad Khaled asé, ibáye de asé Mog bagire hoiyé, tuáñra Arkanottú noóite zogói, noóite de asé tuáñra añárar loi mukabela goríbolla joldittú joldi aái zogói, añára toiyar. Añára tuáñrare entezar gorídde. Honódin tuáñrare de asé eri nodiyóm. Tuáñra zetó aibá, etó Arkanor mazé tuáñrare ki banaiyum de, hoborostán banaiyum de Mog bagir. En hoiyé de yián mor báiyain, aziya 29 tarík óite aijja foijjonto dekídde Mog bagir hoborostán sita hala bonedde Arkanor zobinor mazé. Ruáinggar híro ókkol, añárar Ruáinggar bahádur, Ruáinggar maye biyai de sói, Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zedún niki fous ókkol, zimmadar ókkol, membor ókkol asé, iín añárattú aró 100 guna barik. Añára de asé aziya nizor maa, baf, femilire basaibálla oinno oinno decór mazé sára loiyí. Kintu añárar báiyain úne maa baf beggúnore bad di, egana guccíre bad di, fura koumor raitolla de, fura koumor zobinolla bóli, Ruáinggar zobinolla, aziya Arkanor zobinor mazé zan der, Mog bagire mari mari óre de asé hoborostán banar, Mog bagir de asé sita hala banar. Te hétolla mor báiyain, ze zendilla hoibó houk, sóiyi morotfua uba, zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé ham gorér, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti juain óiyore Mog bagire marer. Ibáre hoó de Ruáinggar asóli morotfua, Ruáinggar asóli híro. Ar zedún asó beggún batel. Aziya engori maredde Mog bagire. Honó dhahattú, ziín niki gundar fáñti, dhahañtor fáñti, feçor fáñti, bikarir fáñti, hóram magoinna fáñti Bangladecót ziín asé, honó uggúa zan né? Nicár tebelor loi de dana loi fori táikke. Toi mor báiyain, hotá lamba hoibálla nosair, kilif ó lamba ói zargói. Onora Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye añáralla bóli dine raite nogún zai, eén idor kúcir moukar mazé maa bóinain, fuain, femilire eri di aziya añáralla bóli zan dedde. Aziya añáralla bóli, añára fura koumolla bóli ítara gúm hoçé, hána hoçé, táka hoçé. Ítara de asé aziya mehénnot gorédde Mog bagire mari mari óre Ruáingga koumor zobin lodde. Ítarattú aré híro Ruáingga koumot ar hoçé faiba tuáñra? Ítaralla dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, acá gorí de onora buzí faijjó, Arkanor mazé, fañs zagar mazé, honnát honnát mazé larái solér ar hon torikale solér de yián onora buzí faijjó. Añárar murubbi sáb óiye lasor mazé hoiyé, añár cúrur mazé hotá hoiyé de hín. Ó bái ókkol, beci din foijjonto guñça 1982 lóti tuáñra tonzim baindó, ar 2016 baindé de asé, 2018 baindé de asé, 2022 baindé de asé. Endilla tonzim ókkol tuáñra koumolla ham goríbo hoiyóre dhaik ókkol baindó de. Toi tuáñra saikka táikka tuáñra koumolla ham hoóñtte goríba de? Koum de fúrai giyói. Kessú Arkanor bútore accíl mari félaiyé, ar kessú ítarar kobzar bútore, Mogor kobzar bútore asé, ar kessú Bangladecor kemot dece bidece doriyar mazé beggún ledher fedher ói giyói ni. Tuáñra yá yó zodi ki añárar koumolla kessú ham gorí no deháile, tuáñra koumottú hondilla gorí thiañ tulí háiba de bazi ókkola? Ruáinggare tuáñra e Bangladecor faárot faror, honó rastat faror, háñtiyar loire háñçi háñçi dahá dahá gorí thiañ tulór noni. Hí Ruáinggar thiañ noni. Tóile tuáñra Ruáinggalla endilla thaimor modde ham no goillé, endilla thaimot no maille, tuáñra hoóñtte goríba de larái, tuáñra hoóñtte mariba de, añárattú de, ó buzí kul gorí no faribá ni bazi ókkol. Arkanor mazé kessú báiyainde añárar larái yó gorér, ar tuáñra yá yó zodi ke no maille Mogore, ar hoóñtte mariba de yián tuáñra zano, tuáñrar Allaye zane, tuáñrar dile zane, héndilla eriya. Tóile acá gorí de añár murubbi ókkol, añárar bái boinain, aziya onora añár hotáttun kessú hotáre buzí faijjó. Zendilla Arkanor mazé añárar báiyainde larái gorédde yián sáf ucce hoiyé, ar muúmikká tarár torfóttu kessú uçí ailé onorár mottún sáf sáf gorí buzái diyum buli añí acá ummid gorír. Tóile añár hotáre zetará fúnor ar share gorór, comment gorór, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.